Amen. Ri nga vhi na tshifhinga tshilapfu. Ndi tshifhinga tsha tshilidzi. Ndi tshifhinga tsha tshilidzi. Ndi tshifhinga tsha tshilidzi tsha Yehova. Amen. Ndi tshifhinga tsha tshilidzi. Heyi vhangeli ndi tshilidzi tsha Mudzimu. Amen. Ni a i vhona? Kha ri vhale hafha kha heyi 6 pfe zwo ri thomani zwo tou ita. Khou vhala zwifhingani zwa kale ri tshi zwi linganyisa na zwifhinga zwa ṋahasi zwine ri khou vhala. Ndi nnyi ane a vha mbalela? Genesis 6 from verse 5. Amen. Huno Jehova a vhona vhuvhi ha vhathu a ḓa fhano shangoni. Amen. Zwoṱhe zwiito na mihumbulo yavho zwi zwivhi fhedzi misi yoṱhe. Amen. 6. A vhuya a ri, muthu ndo mu vhumbelani fhano shangoni? A ralo mbilu yawe yo sinyuwa. 7. A vhuya a ri, vhathu vhe nda vha sika ndi ḓo vha fhedza fhano shangoni. Amen. Ndi ḓo ranga nga vhathu nda fhedza nga kholomo na zwikhokhonono zwa shango na nga zwiṋoni zwa ṱaḓulu, ngauri ndi ri ndo zwi vhumbelani. Amen. Noxe ene Mudzimu o mu ita nga luwawe. 9. Mafhungo a Noahe ngea. Noahe o vha e munna muvhuya, o lugaho kha vha lushaka lwawe, e wa u pfana na Mudzimu. 10. Noahe o vha e na vharwa vhararu, Semu na Hamu na Yafete. 11. Huno shango ḽa ḓi ṋamisa u tshinya, ḽi tshi ya Mudzimu a tshi zwi vhona, ha ḓala zwa mavemu shangoni. 12. Huno Mudzimu a tshi vhona shango, a wana ḽo tshinyala, ṋama yoṱhe yo fara nḓila ya u tshinya. 13. Mudzimu a mbo amba na Noahe a ri, vhufhelo ha ṋama yoṱhe hu a ḓa, ndi ralo nṋe, ngauri shango ḽo ḓala zwa mavemu nga vhone vhaṋe. Zwino ndi ḓo vha fhedza huthihi na shango. 14. Hone iwe ḓiitele gungwa. Hone iwe ḓiitele gungwa nga thanda dza muṱaululo. U ite dzinnḓu ngomu gungwani. U ḽi name nga phula nga ngomu na nga nnḓa. U ḽi fhaṱe. Vhulapfu haḽo hu vhe na mielo ya 300. Vhalani dzi. Genesis 17 from verse 1. Amen. Musi Abrahamu o no vha wa miṅwaha ya 54 na miṱanu na miṋa, a vhona Jehova a tshi ḓa ene, a pfa a tshi ri, ndi nṋe Mudzimu Ramaanḓa oṱhe. Fara nḓila dzau u na nṋe. Fara nḓila dzau u na nṋe. U luge. 2. Ndi vhofha mulanga na iwe, ndi ḓo u anza zwihulu. 3. Abrahamu a mu losha, Mudzimu a dovha a ri, ndi tshi ri mulanga ndi ḓi vhofha ngauri u ḓo vha khotsi ya tshaka nnzhi. 5. Dzina ḽau zwino a ḽi tsha ḓo pfi Abrahamu, u pfi Abrahamu, ngauri ndi u ita khotsi ya tshaka nnzhi. Kha ndi vhudze uri Mudzimu a kungela a vhe a ambelaho mukalaha o kungiwa ngo luga Abrahamu. Abrahamu tshi khou pfi kha fhelele a vhe muthu o lugaho a fanane na Mudzimu afhano shangoni. Ho vha hu mbilu ya mukalaha o lugaho. Vhana vha miyanga o luga hafha shangoni a hu hone. Nahone nga lingedza u ḓi fara na ita zwori na mulomo waṋu u songo vhuya wa semana, mara u luga hu tsheo. Hu nyaga u tshi tou itiwa nga Mudzimu. Luga. Ngori ndi tshiphiri tsho tou dzumbiwaho. Hu itela zwori vhathu vhane vha ḓo ya vha tshi ḓa pulane ine nda ifha zwori ndi ḓo dzula na Mudzimu nga tshiṅwe tshikhathi. Hu bve vhanna na vhasadzi dzinambi dze vha kunda shango vha khetha tshine shango tshi sa ḓi wane, dovhani vha liṅwe fhedzi. Vhakorinta yo thoma chapter 4 from verse 10. Yone i khou vhalea nga heyi nḓila. 10. Yabetse o vha a tshi rabela Mudzimu wa Israele a ri, mphaṱutshedze lwa u fhaṱutshedza. U engedze shango ḽanga, tshanḓa tshau tshi vhe na nṋe, u ite uri vhuvhi vhu si ntsendele. Mudzimu wa mbo ḓisedza zwenezwo zwe a humbela. Jeremia 5 from verse 1. Buḓabuḓani nga mikoto ya Jerusalema, ni lavhelese ni vhudzise, ni ṱoḓe mavanḓani awo. Khamusi ni ḓo wana munna wa maitele kwao, ane a londa mafhungo-ngoho, ndi kone u ni hangwela. Sawa Abraham, nene wa Noa, zwiyakonda. Ritshilibidza dzina ḽa Kristo, ritshilibidza ngeno luvhili ḽi songo bva. Habe tshithu tshi ṱanganyaho vhathu na Mudzimu ndi vhuvhi, a zwi sa kona u tshimbilani u ḓi luga mara luvhili ḽi songo bva. Ni a vhona? Habe ni funa ni zwi ḓivhe vhana na vhasadzi zwori Kristo a tshi ḓo nembeledzelwa fhano shangoni, ho ngo nembeledzelwa zwori ri tshile zwavhuḓi kha heḽi shango. U pfhi hezwo ri ḓi tou imbiwa. Tsha vhukuma ndi u ṱoḓa muvhuso wa Mudzimu. Hezwi ro no wana ra zwino luga. U tshi vho zwi ḓivha na iwe muṋe zwo nṋe ndo vhudza phanḓa ha Mudzimu. A thi tsha tswa. A thi tsha ita tshithu tsho no vhifhaho. Luvalo lu si tsha u tendela. A u sokou takuwa wa dzhoina lwendo ngeno hu na malofha ya tuluwa. Ndi ngazwo tshine ra tshi funa ndi malofha hana. Uri hana malofha a ri ṱanzwe dzimbilu dzashu. Ri ḓo kona u fanela uri ri dzula na Kristo. Ngori zwikhathi zwi khou ḓa. Nga vhutendi hashu zwi no ri vhonisa zwo ri Mudzimu tsini. U tsini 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 tsini. Miḓi ine ya khou itiwa shangoni i khou khokhonya ḽiṱaḓulu. Zwo ri Mudzimu takuwa. Nṋe muṋe a tshi sedza a zwi vhona zwo ri ṋama yoṱhe yo fara nḓila yone. Zwino hezwi ri tshi vhudzana vhanna vha muya nga ri tshi muthu u funa u tou dovha a bebiwa hafhu. Nga nḓila dze nga nḓila ye ra bebiwa ngayo nga mbilu dze ra bebiwa ngadzo a dzi ri tendeli. Naho nga practice vha itisa hani a i u tendeli heyo nḓila. Hezwi ndi tshifhiwa tshipfi vha kale vha vha na muvhono vha ḓivha na uri vho fhelela kale. Ndi ngazwo vhanna vho no nga vho Sitafani vho ri vho no ḓiwa fhala nga matombo. Tshithu tsha tshi vhono thoma ndi uri ndi khou vhona ḽiṱaḓulu ḽo vulea. Ndi khou vhona murwa wa muthu o ima tshanḓani tshihulwane tsha Mudzimu. Vhoṱhe vha khou mu lavhelesa mara a vho ngo ri nndwa kha i fhele. Vho ri kha konḓelele u swika a vuledza ḓe hune vha vha hone. Nga hune u vhona uri vhuḓi ha Mudzimu hangeini pfi Sitafani a konḓelela. A konḓelela matombo. Vha dia nga matombo vha vhulaya. Vha khokhela tshavha tshalo tshawe henefho. Na nasi tshalo tshawe tshi henefho. Hu tshi khou nyagea lushaka lwo lugaho lune na riṋe ri vhavenḓa ri a lu nyaga lushaka. Afha Venḓa kana musadzi muthihi kana munna muthihi ane a khetha luga. Noṱhe ni khetha u sa luga. Ndi a humbula u thoma tsha muloma nga mukhwela vhudziwa nga hafha. Vho fanela u vha na vhasadzi na vhanna vhane vha riṋe ri a khetha. Ngori u fana hana na nyago luga vho vha nga si ni sebelisa. A thi ri tou kwakwanya hele. Mudzimu ha ṱhomphi uri iwe wo hana wa tou hana vha ri zwi nyagi. Ṱhompha muthu ane a zwi faita. Abrahamu o vhudziwa mulingo wo lemela badi. Uri a dzhie mutukana wawe empty. Houḽa muṅwe muhulwane Ishmaele o no mu bvisa hafha muḓini. Mara bebiwa mutukana khou bvisa. O no bebiwa Mudzimu a linga mbilu ya mukalaha ndi uri ni khou vhona zwino mukalaha a tenda na. A ri Abrahamu, Abrahamu a ri ndi fhano. A ri dzhia wa mutukana wa muthihi ṋamele nṱha thavha u mu vhulaye ende mu fhise nga mulilo. Kana vha muna mona. vhona uri vha nga vhudza mukegulu ngori zwe vha zwi vhudzwa yo vhe i thavha vha tenda u dzhia mutukana vha tshimbila maḓuvha mararu vha sa ri mukalaha vha tshi khou ita thabelo vha ri vhona vha vhukati ha tshikhala vha vhona thavha i tshi bvelela ya kokodza mbilu ya mukalaha mukalaha vha zwi ḓivha zwo ri ndi yone ya thavha vha ri vha khou tshimbila na vhaṅwe vha ri vho iselani fhano nṋe na mutukana ri yo rabela hafhaḽa phanḓa ni ri lindele fha ri ḓo dovha ra vhuya mara vhone Abrahamu a tshi zwi ḓivha zwavhuḓi uri nṋe thi nga vhuyi nayo ṅwana ndi khou mu ita tshikumedzwa phanḓa ha Jehova Mudzimu wa lini na lini. Mudzimu u khou tema zwine Abrahamu a zwi funesa murahu a tshi ḓivha zwi mbilu ya Abrahamu yo farela kha mutukana ndi khwine ndi nyage mutukana ndi mulinge ngori mutukana ndi a munyaga kha muvhulayi hafho ri mbilu ya Abrahamu yo vhona uri funa mutukana a tshi u funesa Mudzimu lushaka lwashu ndi khou funḓedzwa ndavha ya vhuḓi vha ita tshi khou hana vha khou hanelwa mini ngori ndi khou zwi vhona zwo ri shango ḽi ṱangana dzikhonani dzavho dzi gai nṋe ndi amba thanga dzanga ndi a dzi tshema ndi mini tshine vhathu vha tshi tshi sedza afha shangoni vha zwi vhona zwori a tho ngo mpfanela uri ndi rabele Mudzimu ngori kha ḽi ḓuvha ḽi khou govhela Jesu o nembeledzeliwa hafhaḽa o nembeledzela fhedzi zwo ri ṅwananga naho u tshi fa u tshile ngori kha mutendaho a huna lufu ndi u tou bva kha ḽiṅwe shango wa ya kha ḽiṅwe shango mara u songo tenda lufu u ḓo lu vhona u ḓo tou lu vhona zwavhuḓi hezwi ndi tshifho Kristo a tshile a ntenda lufu a nga lu vhoni u tou lu vhona nga maṱo nga lu vhoni u ḓo ṱuwa u tshi nga u bvi shangoni na u tou rema nga maṱo ushone ho vha u tshi tou mini fhaḽa upfi wa ele ndi heyi khosi ino pfi Jesu ḽe a ri tshi nembeledziwa kha ya ḓuvha ḽa tata tshiṅwe na tshiṅwe tsha shangoni tsha shavha na shango ya dzinginyea mara musadzi fha tshipindi tsho ri khafe pfi na vharuṅwa nene muṋedzi wawe fasedza thungo shango ḽa swifhala mara hafha Kristo vho ima hone ha vha na tshedza ha vhonala zwo ri na muthu hafhaḽa ha vha na swiswi ḽe ḽa ḽi tshi ita zwo ri vhathu u sa koni u vhona ima tsini na iwe ḽa dzhia tshikhathi ḽa tshimbila ḽa swiswi vha vhona i khou vhonala na khulu ya lushaka lwa Juda ṅwana we a kunda lufu lune ḽa ri mpha muthu tshipfi muthu o kunda lufu a ha musi zwine zwa zwi nṋe ri tshi tenda Mudzimu a ri nga lu lufu ha vha tenda minyaka vha tenda zwi nga vha nga lu lufu na ra vha vhulunga mavhiḓani mara vhone lufu a vho ngo vhona vho tou vhona kuwa shangoni zwine ndi khou tea uri zwi sa izwi ri funḓedza murali muri vhathu vha tshiṱuni ndi vhona unga zwithu zwoṱhe ndi matambo a huna na tshithu na tshithihi kana vhaṅwe ya dobaho zwezwo ndo to lavhelesa uri ndi ḓo vhona uri zwi ḓo fhela gai mune a vha zwi vhoni zwo ya fhasi shangoni no vhala dza itshi vha tshi khou tshimbila fhasi shangoni ndi na na tshiwoni nanga we vha tshi konḓelela tshi sa konḓeleli ngori tshiimo tshine tsha koni hafha tshi khou ṱanganya tshiṅwe tshithu ḓuvha ile nda khulu ya Juda ya ḓo ima hafha nṱha tshi nga magala ngori muṅwe na muṅwe a tshi zwi vhona zwo ri ya hezwi ndi khou rabela hafha ndi tshi bva ndi tshi ri nyanga ri ni vhe vhakhethwa ri khou itela ni wane nguvho ya fhela bura ya fhela dzana tsimu ya Edeni Adamu mtoto dzimangala tshena tshiambaro o khetha nguwo ya kale ya vha sa ḓivhi zwi uri nguwo nga nnyi ngeno nguwo ya ḓo vhonala Kristo i tshi kovheliwa hafhalani vha tshi khou itela maḓema ngori yo vhe i si na mupendelo zwine zwa Sungura i murundu wa vhanna vha tshi sedza ino nguvho vha vhona uri a i tendi u kheruwa vha ḓi tea mateno uri i wane ngona ine ya ḓo i wana. Zwino ṅwananga wa pfi u songo ambara iyo nguvho zwi amba uri na nga tshikhathi tsha mulayo vha pfi nguvho u songo ambara arali zwa zwino ri tshi nyaga ni nguvho ya mutshato nṋe na zwifho tshipfupfi Kristo a ngei ṱaḓula tshi khou amba nga tshifanyiso uri uri a tshi ri muṋe wa munyanya wa noni muthu a songo ambara nguvho ya munyanya kana mudzheni u si nga nnḓa musi sisile hula nguri a u koni u dzhena mutshatoni musi a tshi ambara ndabva kunyange uri Amen. Amen.